ras mejuah-juah man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami. Alu penampat ras keleng ate Dibata, banci denga kita ngikuti PA Saitun si pemena i bas tahun 2023 enda. Mbelin pengarapen Dibata arah kerina kegeluhenta, gelah semakin diasah kiniteken, gelah kiniteken ras pengarapen e pe reh paguhna i adep-adepen Dibata. Sope ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren kataNdu. Sebab guna ndalanken sura-suraNdu, penampatNdu si erbahanca kami ngasup, nehkenca ras ngelakokenca i bas geluh kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami Saitun. Kata Dibata si menjadi renungen i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab 1 Korinti pasal 9, ibenaken ayat 24 seh ku bas ayat 27, iogeken kami kata enda man banta kerina. Tentu itehndu maka kalak si erlumba kiam i bas sada perlumban, kerina ia kiam, tapi sekalak ngenca si dat pemere. E maka empetlah kiam, gelah kam menang. Kerina kalak si ikut i bas perlumban e harus ia lebe ngikuti latihen si mberat. Si enda idalankenna guna ndatken rudang-rudang tanda kemenangen si ermasap-masap. Tapi kita si ndalanken e guna ndatken rudang-rudang si tahan seh rasa lalap. E me sebabna maka pinter aku kiam ku garis batas, janah bali ras sekalak si jago ertinju, la aku nggit ninju angin, kupekpeki badanku seh batu-batun, seh maka kukuasai tuhu-tuhu, gelah ola pagi aku itulak kenca kudilo kalak si deban ku perlumban e. Cibarendam palas pengogen si menjadi renungen i bas PA Saitunta minggu enda. Salam mejuah-juah Saitun. Salam bahagia i bas Tuhan, ras pe pengarak-ngarak Dibata tetap mbere semangat, kesehaten, ras kejuah-juahen i bas kerina kegeluhenta. Minggu enda si menjadi temanta emkapen, erpala-pala i bas perlumban. I bas kita ndalani kegeluhen enda, la segampang ketika kita melihat dan mendengar apa yang bisa menguatken kegeluhenta. Tapi i bas kita nggeluh i bas doni enda, pertarungan, perjuangan demi perjuangan harus tetap enda sicidahken sebagai anak-anak Dibata guna ngalaken situasi kegeluhen i bas doni enda. Jadi tentuna i jenda arah kata Dibata si menjadi bahan PA Saitun enda, ibabai kita kerina uga maka kita banci ipersiapken mentalta, fisikta, jasmani, rohanita, gelah banci kita kerina, la kita frustasi i bas ndalani kegeluhen enda, tapi kita ndatken gegeh, ndatken peluang untuk ikut dalam pertarungan duniawi si ibereken Dibata man banta. Jadi kita nggeluh i bas paksa si genduari enda, kita tetap berjuang, berjuang dan berjuang terus. Ras i bas perjuangenta e, Dibata jadi teman si tuhu-tuhu man banta, si mbereken kita ndatken piala kemenangen i bas perlumban i bas kegeluhen enda. Jadi kekelengen kami, sada hal si ipentingken, si iperluken kal i bas sebuah perlumban, emkapen mental. Adi mentalta mental menjadi seorang pemenang, pasti i bas latihen, persiapen, enda salah sada dalan menuju ku bas prestasi kemenangen banci sidatken kita. E maka Paulus, adi sinen i bas kitab Pilipi pasal 3, ayat 12 seh ku bas ayat 14. I jenda Paulus mbereken sada pengajaren man kalak Pilipi. I ja pengajaren si ibereken Paulus emkapen uga sikap kehidupen jadi kalak si pemenang. E iturikenna. Jadi kalak si kegeluhenna menuju ku bas kehidupan jadi pemenang, la banci lang ia harus terjun ke arena pertandingan. I bas memasuki arena pertandingen e, harus lit telu sikap si harus ipeturah i bas dirinta, nina Paulus i bas Pilipi pasal 3. Si pemena, jangan pernah merasa puas terhadap apa pun yang pernah kita lakukan. Si peduaken, harus kita berusaha melupaken si arah pudita, gelah fokus kita mencapai apa yang ada di depan kita. Janah si peteluken emkapen, mencapai sebuah tujuan e perlu keseriusan dan perjuangan si matang. Jadi enda me si ikataken Paulus si harus ipersiapken sekalak si terjun ku bas perlumban. Tole kekelengen kami, si menjadi perikop renungen PA Saitunta minggu enda. Adi siidah kai si ikataken Paulus man kalak Korinti i jenda, si pertama lebe si menjadi pokok pemikirenta emkapen, kai kin tujunta nggeluh? Tentu sebagai kalak si erkiniteken, tujunta nggeluh emkapen, uga maka dat aku rudang-rudang kegeluhen ras Dibata. Piala kehidupan si enggo isikapken Dibata e, pasti kita tahu aku harus berjuang mempersiapken diriku guna ndatken rudang-rudang kegeluhen si rasa lalap si enggo isikapken Dibata man banta. Enda me sebagai tujun kalak si erkiniteken. Tujun kehidupan kita la hanya bas doni enda, tapi tujuan kehidupan kita ketika kita ada di dunia untuk mempersiapkan diri kita mencapai sebuah piala kehidupan si ibereken Dibata man banta kerina. E maka, si peduaken si menjadi pokok pikirenta adalah, uga carana kita mencapai tujuan akhir si enggo sikapken Dibata man banta. Adi si pertama ndai sieteh ku ja tujun kegeluhenta, si peduaken uga mencapai piala kehidupan yang sudah Tuhan persiapkan. I jenda Paulus mengumpamaken e bagi sekalak atlet si ikut i bas perlumban. Iumpamakenna enda, iberekenna sada gambaren, gelah kita si ndatken pemere-pemere Dibata e, ula kita si tading-tading ikut bas perlumban e. Perlumban bagi atlet nina, untuk mencapai sebuah kemenangan harus ada perjuangan dan kedisiplinan i je. Enda perjuangan perlombaan secara doni. Tapi lit perlumban si cukup penting, si tahan rasa lalap, si la pernah lekang oleh waktu, si tahan rasa lalap kekal abadi, emkapen rudang-rudang kegeluhen si enggo sikapken Dibata i bas perlumban kegeluhen si ibentasi kita. Jadi i jenda ikataken uga maka kita mencapai titik akhir, finish, bagi si enggo itetapken Dibata man banta. Cara yang harus kita tempuh adalah, ingat, kita hidup dalam perjuangan. Artina enda penting kal sitanamken i bas dirita, gelah kita ula menyerah terhadap kegeluhen enda. Kai pe si nanami kita man bandu kam kerina Saitun kami, erbage-bage si erbanca kita terkadang menyerah terhadap kehidupan. Banci arah pinakit, banci arah kai si debanna. Tapi perjuangan ningen e, selagi kita nggeluh denga bas doni enda, tidak ada kata menyerah. Berjuang terus, asa ngasup. E maka i bas tema ndai katakenna erpala-pala. Berarti lit je perjuangan si membutuhkan kesetiaan dan pengorbanan. La banci menyerah, la banci kelsehen, la banci mengeluh ras si debanna. Si peduaken si harus silakoken emkapen, kita harus kerja keras. Emka adi erpala-pala ndai. Jadi ula sitik-sitik enggo siusahaken, ah, enggo me, enggo latih, lo mungkin ninta ka. Harus kerja keras itu. Sebab kalak si bekerja keras pasti membuahkan hasil. Kerja keras dalam arti, Saitun kami, ula ka kari dahikenndu si la kam ngasup ndahikenca. Kerja keras dalam arti rikutken kondisi kapasitas kengasupenta, kita tetap mau bekerja. La menjadi kalak si pasrah. Adi enggo Saitun kai nge banci lakoken, Lanai bo kita perluken kalak ninta, e la man belasenken. Saitun e pe, Saitun yang hebat di mata Tuhan. Melala hal banci silakoken. E maka si peteluken emkapen motivasi hidup itu penting. Adi motivasi hidup lit bas kita kerina, enda la banci lang ergiah-giah kinukurta, terang kenca wari semangat kita, la kita lupa muji Tuhan, la kita lupa berdoa, la kita lupa ndahiken dahin seh asa ngasupta, enda kerina menjadi motivasi hidup yang jelas. Sebab hidupku bukannya aku lagi, tapi di dalam hidupku ada Roh Allah yang bekerja di dalamku. E motivasi hidup si erbahanca kita tetap semangat ndalani kegeluhen enda. E makana selain motivasi hidup, kita butuh kedisiplinan. Adi ertoto kin, disiplinlah berdoa. Adi baca firman, disiplinlah kita baca firman. Disiplinlah kita soal waktu. Disiplinlah kita i bas makeken wari-warita. Sebab kegeluhenta labo ngadi bas doni enda ngenca. Kita disiplin untuk menjalani kehidupan yang ada di dunia, gelah dat kita kegeluhen si rasa lalap ras Dibata. E maka selanjutna, kita disiplin e kai gunana? Mencapai tujuan akhir bersama Tuhan. Kerina si ilakoken kita e lit tujuan akhir. Adi lit tujuan akhir si man alonken kita, kuakap sada pe kita enda labo lit menyerah i bas geluh enda. Sada pe kita la nggit enda berhenti di jalan. La kita nggit enda patah di tengah semangatta, tapi kita terus berjuang bersama pertolongan Tuhan. La kita menyerah, tapi terus berjuang i bas ngelakoken seh asa ngasupta i bas kerina, menempatken hatita, pengerananta, kecibal kegeluhenta, ras orat nggeluh si jelas i adep-adepen Tuhan. Bagenda me nina Paulus lako banci sibabai, siterapken i bas kegeluhenta, gelah perlumban si ibentasi kita ras ikut kita bas perlumban e, ndatken pemenang kita bagi si enggo isikapken Dibata man banta. E maka erpala-pala kita kerina. Adi ikataken erpala-pala berarti mencapai sebuah kemenangan tidak gampang. Harus kita enda berjuang mengalahkan keinginan dagingta. Harus kita menjalankan keinginan Roh Allah yang Dia nyatakan di dalam diri kita. E maka, i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Si pemena, kai akapndu hubungan 1 Korinti 9 ayat 25 ras kreatif merawat lingkungan? Tinepa Dibata kita ras lingkungenta. Tergantung sada ras si debanna, tapi manusia e me tinepa si paling mulia, si jadi teman sekerja Allah i bas doni enda. Kai tanggung jawabta i bas pekena-kena tinepana? Memang adi sinen i bas tahun pelayanan GBKP tahun 2023, emkapen, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Tapi i bas penungkunen nomor 1 enda ikaitken denga ras kreatif merawat lingkungan tahun pelayanan 2022. Artina enda segar denga kal i bas dirinta, uga maka kita sebagai tinepa Dibata yang paling mulia, rikutken perikopta enda, ilatih kita lebe mencintai apa yang sudah Tuhan berikan dalam diri kita, termasuk lingkungenta enda. Selama tahun 2022 igaungken kreatif merawat lingkungan, berarti enggo lit inganta melatih diri kita menghargai ciptaan Tuhan. Jadi guna ikut kita bertanggung jawab melatih diri kita dan menerapkan ulih latihen e i bas tinepa Dibata enda, la banci lang kita enda kerina enggo megegeh otot-otot rohanita. Enda me latihen ndai enggo terjadi. Janah kalak si latihen e dengan disiplin, la banci lang erbahan otot-otot rohanita pe semakin kuat, semakin sehat kita i bas ngaloken ras nerapken Kata Dibata i bas kegeluhenta, termasuk arah bahan PA Saitunta minggu enda. Jadi lanai kita sengget makeken kai si harus sipersiapken untuk ikut bas perlumban e, sebab selama ini juga kita sudah latihan untuk itu. Nomor 2, kai harus silakoken gelah seterusna komplek gerejanta, rumahta gelah mehuli ras la tercemar, tapi bersih taneh ras udarana. Jaga lingkungan tetap bersih, terhindar dari sampah. Banci kita ndatken udara segar. Lingkungenta i ja kita tading adalah tempat yang pertama kita lako banci ndatken sada pengajaren ras mempraktekkan pengajaren i bas kegeluhenta. E maka sirawat tetap sijaga kebersihenna, tetap sijaga kesegarenna, gelahna kita pe kerina banci ndatken kesehaten arah dampak lingkungen si sehat i ja pe kita tading. Selamat mengikuti PA Saitun minggu enda, Tuhan Yesus si masu-masu. Ertoto kita. Ajari kami tetap nuriken ras menerapken kataNdu, Tuhan. Kerina Saitun GBKP tetap dibekali dengan semangat si rehna i bas Kam nari. Metedeh atena rusur ngorati kataNdu si jadi pergegeh, bage pe mereken kemalemen ate ras keriahen ukur i bas kerina kegeluhen Saitun. Pasu-pasu kerina Saitun e i ja pe ringan, Tuhan, gelah ia banci jadi kalak si tetap mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenna, i bas ia ndalani wari-wari si iberekenNdu denga man bana kerina. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen.